Цӕгат Ирыстоны сарӕзтой футболон турнир барадхъахъхъӕнӕн кусджыты хсӕн. Ӕрвылазон ерысты физкультурон-спортивон ӕхсӕнад «Динамо»-йы архайдтой 22 командӕйы. Се хсӕн нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрад, национ гварди, таможнӕйы кусджытӕ, арӕнхъахъхъӕнджытӕ, ӕдасдзинады федералон службӕ ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады кусджытӕ. Ерысты сӕ спортивон цӕттӕдзинад равдыстой Хуссар Ирыстоны арӕнхъахъхъӕнӕн управленийы минӕвӕрттӕ дӕр. Турнир рауад цымыдисаг ӕмӕ ахаста иу къуыри. Кӕронбӕттӕн хъазты фембӕлдысты нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады центрон аппарат ӕмӕ 49-ӕм хицӕн бригады оперативон хайады командӕтӕ. Футболистты тыхтӕ рауадысты ӕмхуызон, фӕлӕ футболы бардуаг рахӕцыд Ирыстойнаг мидхъуыддӕгты министрады центрон аппараты фарс. Турниры ӕвзыгъддӕр ӕмӕ рӕстдзӕвиндӕр футболист рауад Сасиаты Сергей. Уӕлахиздзауты кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй схорзӕхджын кодта республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков.